Good morning, tanurtem ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Asenok joko kanga dang, tanurtem ajaki kanga dang meranga, deobar shia asenok child devotion nung atenba ngur, kanga dang pelar, tesayurtem kanga dang pelar, aser yamaji tsüraburtemi nenoki temulung kanga dang agüja angadar ta ashidang, ano talisa pelar. Aser ni amanger Yisu kanga dang pela litsü. Tanüba asenoki mapang tatsüka agia asenoki lesson ka agitsü, aser laishiba nungi otsü ka angashitsü, aser asenoki iba ajanga asenok taküm nung iba ya benshia aotsü asoshi asenoki anga inyakti ta asüba maneni ayongzüker. Asenoki Sunday school lesson aika dang angazüker yakji laishiba otsü aika dang angashir. Aser ni tanü asenok den lemsateptsübajia Sunday school kaket nung aliba lesson ka nungi agizüker ni otsü ka asenok dang lemsatepner. Saka iba otsüji marudang, mezüngbuba nung yangi ni nenok dang question kar asüngdangtsü. Aser item questions temji ne temulungjang nung yur külen ni asenok den otsü ashidang anga lidaktsüner. Okay, mezüng question ji kechi ta süra, na peladang nai kechi inyaker? Na peladang, ni peladang kechi inyaker? Tanabuba question ji, nai tangar peladaktsüdang, tangari kechi inyaker? Na, mezüngbuba do, na peladang kechi inyaker, aser second nung, nai tangar peladaktsüdang, tangari ne dang kechi ashir, kechi inyaker? Aser nai ano iba kasaji, iba question nungji ano, nai Tsüngrem peladaktsüdang na kechi angur? Nenokia item questions temji, nenokia temulungjang nung bilemdang, ne mulungsensen nung bilemdang, answers temji kechisa arur? Ni amanger item ajak ya positive answer dang asütsü. Kechiaser nai kodang tangar peladaktsüdir, tangari ne dang, jashia ne dang, ne dak slap ka magütsür, ne dak mazüker, saka nai tangar peladaktsüdang tangari ne dang thank you ashir. Aser thank you ashiba dang masü saka ano, ne nem ano iba langka ka meyipa agütsüner, parnok pelaba yong. Saka nai tamajung inyakra, nai tamajung meyipa angutsü. Saka nai kodang tangar peladaktsüdir, tangari ya na peladaktsütsü meranger. Iba kasaji mesüka, kodang asenoki Tsüngrem peladaktsüdir, idangji asenok kechi angur, temoatsü angur. Aser laishiba ajak nung zülua alibaji, asenok Tsüngrem koma peladaktsütsü iba indang shia angur. Aser kechiba Tsüngrem peladaktsütsü ta laishiba nung ashir ta süra, na pela litsü atema, na nema litsü atema, aser na alima nung alidang jangra atema alitsü atema, Tsüngrem peladaktsütsü indang asenok dang laishiba nung ashir. Iba oji asenoki ano yangi tali jangja angatettsü atema ni asenok den yangi oset kar benara lir, aser item oset ajanga asenoki ano lesson kar angazüktsü. Okay, asenok den yangi glass jar ka benara lir with lid. Aser iba glass jar, aser yangi walnut, aser yangi cup nung ya jang kar benara lir. Asenoki lesson angatettsü atema, iba jar, iba glass jar ya, asenoki, asenok taküm ta agizükdi, our life, asenok taküm. Aser iba walnut ya, iba nut ya, asenoki Tsüngremi asenok dang nungi akinüba, asenoki Tsüngrem nem agütsüba. Tatishitsü agi, it may be a prayer, Yisu dang thank you ashitsüba, ashiba asütsü akok, sarasademba asütsü akok, laishiba azüngba asütsü akok, aser Tsüngremi akinübatem aji asütsü akok. So iba walnut ji ibaji asütsü, aser jang ya asenok taküm nung alima nung aliba mapang, taküm nung yimyatem indang asenoki represent asüba ibaji asenoki agidi. Okay, asenoki, kodang asenoki asenok taküm nung, item alima yimya nungertem asenoki enokdir, item ajak ya enokdir, asenok takümji sünga toker. Aser asenokji takümji sünga toker asünung, Tsüngrem, asenok alima yimya do tama aser asenoki aser Tsüngremi sayubatem do fit masür, aser asenok takümji asenoki mishibangteter, mishibangteter. Because kechiba tama asenoki alima yimyatem tama aser asenoki Tsüngremi sayuba tobo tatembang südaktsür. Aser asenoki iba takümji asenoki complete masür, mishibangteter. Saka kodang asenoki iba kasaji, kodang asenoki asenok taküm nung, asenok Tsüngrem tama südaktsüdir, Tsüngremi sayuba yimyatem, sarasadem yimyatem tama südaktsüdir, aser anüng aliba ajakji tatembang südaktsüdir, asenok takümji kechi aser complete aser asenoki asenok takümji shibangteter. na, jungjunga complete süteter aser shibangteter. Anungji asenoki kodang asenok Tsüngremi sayubatemji tama südir asenok takümji complete akümer ta ashir. Iba example nung ajemdaker külen asenoki Laishiba otsü ka reprangdangdi, tanabuba chubatem 22. Aser iba Laishibaji kodang reprangdangdi otsü jangratemtsü otsü ka angur aser asenoki iba otsü nungji chuba ka, Yosia chuba indang otsü angutsü. Asenok ajaki iba otsü ya meteta dang lir saka asenok mind refresh ya, asenoki otsü angashiba meteta liba to refresh sa, aser iba ajanga Tsüngrem koma peladaktsütsü na asenoki iba lesson ji kar agizükdi. Anungji otsü nung ashibaji Yosia chuba ya pa Juda, na, Juda nung aliba yimti chuba ka liasü ta asenoki angutsü. Aser 16buba chuba ta asenoki Laishiba nungji angutsü. Aser tebu ya shiba ta süra Amnon chuba, aser tetsü ya Yedida liasü. Anungji Laishiba nung tetsü tebu indang shia angur. Iba chuba ya, Yosia chuba taküm ya kodang reprangdangdir, na kanga dang temenungratsü ka lir. Kechiaser pai tanura südang nungi pai Sunday school-i mudang, tenla kidangi mudang, Tsüngrem o pai mangashidang, na, saka pa tebu nungi, mesüra tetsü nungi item Tsüngrem oji pai mangashi. Saka pa tanura südang nungi, Tsüngrem ya kechi nungi ta asüba ya, pai tetisa bushia ta asenoki Laishiba nungji angutsü. Aser pai iba alima ya shibai yanglu, ni ya shibai yanglu, item osettsüset ya shibai yanglu, ta iba curiosity ji pa dak liasü ta ashir. Aser pai Tsüngrem ya shiba ta bushiba taküm ka liasü ta asenoki Laishiba nung angutsü. Aser iba tanubusang na Yosia ya pa küm 8 ya südang iba Juda lima nung pa chuba akümba asenoki otsü nungji angutsü. Anungji pai kodang chuba aküm tanur saka pa chuba menden nung kodang amen, mezüngbuba pai mapa inyakbaji kechi ta süra, iba alimai shiba yanglu, ya shiba meyong ta pai tama bushi. Aser pai bushi nung, pai bushitetbaji ya Tsüngremi yangluba. Anungji iba lima chubaji Tsüngrema, aser Tsüngrem ya peladaktsüra, iba alima na kibur ya peladaktsüra, ni yanglur ya peladaktsüra, ni ya temoatsü angutsü ta pa temulungjang nung jembi. Aser pai joko tasa asa, na koma sür ni iba Tsüngrem ya peladaktsütsü, koma sür ni kü Tsüngrem ya peladaktsütsü ta joko pa mapatem do, pai inyaktsütem do, pai bushitsü tenzük ta asenoki Laishiba nungji angutsü. Aser pai mapa pungu inyakba, asenoki Laishiba nung alibaji kechi ta süra, iba Yosia chuba na küm 8 ya südang chuba menden nung mener külen, pai Tsüngrem nem kechi agütsütsü, ni Tsüngrem atema kechi inyaktsü, koma sür kü taküm nung Tsüngremji tama asütsü, aser anüng alibaji tesülen asütsü ta bushidang, mezüngbuba nung iba chuba Yosia kechi inyak ta asünung, mezüngbuba nung pai inyakbaji, koba tenlaki raksar liasü, na, Jerusalem tenlaki, pa tebu mapang, tebu nunger mapang koba raksar liasü, pa iba tenlakiji pa yanglushitsü asoshi tenzük ta asenoki Laishiba nungji angutsü. Pai nüburtem jaden, aser nüburtem jadener külen, na, iba tenlaki ya, asenoki Tsüngrem külemba tenlaki, anungji asenoki physically asütsü akok, na, mesüra ano spiritually, tanela nung asenoki iba tenlaki ya yanglushidi arung ta pai mulungteta ta aser. Aser pai iba tenlaki ya Jerusalem tenlaki pai yanglutsü asoshi tenzükba asenoki angutsü. Tanabuba nung inyakbaji kechi ta süra, pai parnok mapang, na, parnok mapangbo iba mai Laishiba meliasü saka ozüng kaket liasü. Aser iba nungji Tsüngremi kechisa inyakang ta ashir itemji zülua liasü. Anungji iba ozüng kaket ya tebu mapang samar liasü saka pai kechi inyak, item ozüng kaketji pai bushitsü tenzük, aser pai bushir külen, pai bena arur külen, pai iba tenlaki dang ayuba asenoki otsü nung angutsü. Tasembuba pai inyakbaji, chubai anir külen, na, pai anir külen, nüburtem aser Tsüngrem tsüngda tesendaktep tasen ka yanglutsü, a new promise, na, a new promise to love God wholeheartedly. Tsüngrem temulungjang ajak agi meimtsüba indang, iba tesendaktep yangluba asenoki Laishiba nungji angutsü. Anungji chuba kati ashir asünung, na, arung asenoki iba alima ya yanglushiba dang masü saka, Tsüngrem den na tesendaktep tasen ka yangludi ta ashir asünung, koma sür asenoki nüburtemi ma ta shitettsü. Na, anungji chubai anir külen, Tsüngrem den a new promise, a new covenant yanglutsü. Aser tanü nungi tenzüka, ni anogoshi Laishiba azüngtsü, anogoshi ni sarasademtsü ta asüba, iba tezüngzüktep tasen ka, covenant tasen ka yangluba asenoki angur. Pezübuba nung kechi ta süra, pai ozüng kaket koba liasü, na, iba ya putirtemi dang zünga liasü, na. Asenoki Laishiba ya tanübo, asenoki ajaki züngteter, na, tazüngribo ajaki züngteter, saka parnok mapangbo putirtemi dang zünga liasü. Saka iba Yosia chubai kechi inyak ta süra, pai ozüng kaketji pai translate asü, na, nüburtemi angatettsüsa pai translate asü. Aser translate asüba dang masü saka itemji bener külen pai putirtem tesem balala nung, na, nisungtem jaden aser iba nungji iba ozüng kaketji lapoker, Laishibaji lapoker külen Tsüngrem o jembidaktsü. Na, aser Tsüngrem o jembiba nungji nüburtemi Tsüngrem oji anga nokdaka, yamaji mapang mapang shia, pai iba ozüng kakettemji, pai Laishibatemji nüburtem asoshi, na, angutsü temela kümdaktsü, accessible kümdaktsü, aser iba ozüng kaket ajanga Tsüngrem o parnoki teti angashiba, asenoki pai inyakba rongnung iba ya kanga dang tongtibang ka liasü, aser yamaji nüburtemi iba Tsüngrem o anga, parnoki koma ser Tsüngrem anasa aotsü ibaji angazüka liasü. Pungububa nung kechi ta süra, parnoki, na, tebu nungeri aser tebu nungeri inyakba nung süngyanglu, na, ainer süngyanglu balala benarua, tanga tsüngrem benarua, parnoki külema liasü. Saka Yosia chubai, kü Tsüngremji sang tulutiba, na, our God is one true God, only one true God, na, ochi ashiba Tsüngrem ka dang lir, ta sür pai süngyanglutem ajak raksatsüba asenoki, ano maneni otsü nungji asenoki angutsü. Anungji Yosia chubai süngyanglutem ajak raksa, asenoki ibaji Laishiba nung angutsü. Aser pai item inyakba ajanga Tsüngrem peladaktsü. Anungji pai Tsüngrem peladaktsü asünung pai kechi meyipa angu. Pai Tsüngrem peladaktsü asünung Tsüngremi pa tali moatsü ta asenoki Laishiba nung angutsü. Aser pai küm ka dang masü, küm ana dang masü, küm pungu dang masü, küm tera masü saka küm 31 pai chuba asüba asenoki Laishiba nung angutsü. Koda jangratemtsüka, kechiaser chubai anir külen, na, lenir kati anir külen Tsüngrem bushia, nüburtem ajak Laishiba nung rangloker külen, ozüng kaket nung rangloker külen, alibaji koda jangratemtsüka. Aser iba amaji Tsüngrem peladaktsü ali asünung parnok tali temoatsüba ta asenoki Laishiba nungji angutsü. Asenoki ano jungjunga reprangdangra, pa otsü jungjunga reprangdangra, asenoki angutsü, Yosia chubai, na, Tsüngrem dang, nai ni atema kechi inyaktsür ta Tsüngremi pa dang mashi, saka Yosia chubai kechi inyak, pai mezüngbuba nung, pa mulung sentsü aser temulungjang ajak agi, pai Tsüngrem bushi ta asenoki Laishiba nungji angutsü. Anungji pai Tsüngrem bushiba nung, na, kü kibur, na, kü chuba, iba alima kibur, iba alima yanglusangi, na, pai kechi akiner kü dang nungi ta mezüngbuba nung pai asüngdang. Aser pai asüngdangba nungji item kaken, kaken, kaken ta pa temulungjangi mulung sentsü item ya inyaktsüla ta pa temulungjangi aru. Süra tanurtem, asenok taküm nunga, asenoki Tsüngrem nem asenok taküm agütsüdang, asenoki Tsüngrem dang iba tasüngdangba ya asüngdanger masüngdanger. Ni ya koma sür Tsüngrem peladaktsütsü. Hao, kü taküm ni Tsüngrem nem agütsür. Saka Tsüngrem nem agütsür külen, ni joko Tsüngrem peladaktsütsü. Ni kechi koma sür kü taküm lia aotsü asenoki asüngdanger masüngdanger. Ni nenok dang mezüng nung question asüngdangba ama, asenoki item questions tem ya, item tasüngdangbatem ya asenoki asüngdangdi arung. Aser iba asüngdangba nungji ni ya manger, Tsüngrem ya nenok yaritsü. Nenoki Tsüngrem dang asüngdangang, ni koma sür na peladaktsütsü, ni kechisa inyaktsü, ni kechi joko achi aliba machitsü, chima aliba machimtsü, na. Mesüra ni koma sür lia aotsü, ni tali la ya züngtsü asüng, ne dang talisüba sarasademtsü asüng. Mesüra ni taliba Sunday school ya aotsü asüng, tenla kidang ya aotsü asüng, ni koma sür na peladaktsütsü ta asüba iba question ji asenok ajaki asüngdanga, iba example ama Tsüngrem tama sür külen alima aliba, anüng aliba ajakji ne meyong südaktsüba ama. Na, asenoki mezüngbuba nung, seek ye first the kingdom of God ta Laishiba nung ashiba, mezüngbuba Tsüngrem bushi nung, asenoki anüng aliba ajakji Tsüngremi moatsütsü ta Laishiba nung shia li nung. Arungma tanurtem, asenoki mezüngbuba tama Tsüngrem peladaktsüdi, Tsüngrem bushidi, aser anüng aliba ajakji, na akinüba ajakji, na tain kümer kümnüba ajakji Tsüngremi moatsütsü. Saka mezüng kechi, mezüng Tsüngrem asütsüla, Tsüngrem peladaktsütsüla. Pa o angashi ajak Tsüngremi moajang.